Mui ecche mileune oi, amar mileunotte ekkan ekkore opriyo sotto hoda hong ai de. Amar mileunor olode ekkan basic somossa olode hi hobo? Ami jekke ole boj ebong, sekke ole ami suribore mone moton no pei. Ar jekke suri obong, sekke olode, sekke ole bobore mone moton no pei. Ar jekke nonod obong, sekke olode bojjore mone moton no pei. Ar jekke boj obongoi, sekke olode nonottore mone moton no pei. Aaj porjonto hono milere mui olode mane siyani loi sontusto ode mui honodin harore no degong. Siyan olode hi or obo? Siyani hissu somossa nei, bekkani jadogete thik age. Borong olode ami gom noi di. Ama mileuno monani gom noi di. Digi bade se senotte olode siyani loi ami duk pede. E siyan ole bekkunore hongotte jara olode bojeyon, taratte hongotte. Siyani loi matha betha gurinei hono lab nei. Din seje digi bade jiyan age, siyan oi age, jingiri age, sinikke guri age. Senotte gom thago, siyani lonei loi olode suge thago, huji thago, bindas guri thago. Siyani loi tension gurinei mono harap no goccho, ar olode seherayo harap no goccho. Te golpe golpe mor olode pujok dadiyan oi jeyegoi, mui ole pujok dadi ekdom bij degong, hintu fridge-ot olode puri age, senotte rani silung. Tobe heyonge bojoman sot oye, ada ekka dong ai de. Te mui do ene hom hang, mo monen moton guri ranile te mui hange, horoj dile ek nombor bij degonge ei donan. Tobe mui no dong.